Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at da kumagada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, ti pagyaman ni Marquez sa Pulong, ken ti Sisa tayo, Sisa San Andres, ti Valdez family, ikararagan tayo mo at dalili ken Jesus. Kas pagyaman iti Diyos, kadagiti parabor ken imbag na, at talag tayo ken kuana, idad tayo ti amin tayo. Tati Diyos, iso ti mangteg, dagiti kasapulan tayo, makaammo ka dagiti kasapulan tayo, mangaywan kada tayo, ti anyaman na panubo. Tapno nga may karita ang makirano itidag na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo, idayan tamay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayan. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Sika nga imay, tapno iyabang dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na. Sika asitutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabad na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti bas tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo ipaimo kata kaasim kata kami, katyat mo. Iti kastanas nas ngiti inanama pamatikin ayat mi, ket agtalina ed ka masiriridam, iti panagtong palmi kadagiti bilin mo. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiyaken, magipadarikan ka, iti timpuyok di Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan tiin ka na. Amen. Tugaw tayo. Iti maibasa na adaw iti libro ti Exodo. Kinuno ni Moises iti Diyos. Nung inagkaligit Israelita, iti bagag katakwada, nga imbaon na ti Diyos, kadagiti kapuunan da, ket sa ludsudan da tinagan mo, anya nga iti bagag. Siya tiada nga agnanayon, kinuna ti Diyos. Dahito iti ibagam to kadagiti Israelita, imbaon na kada kayo, ni siya nga adda iti agnanayon. Kinuna pa iti Diyos ken kuana. Ibagam to dahito kadagiti Israelita, imbaon na ti Apo a Diyos dagiti kapaunan nyo, ti Diyos da Abraham, Isaac ken Jacob. Dahito tinagan ko iti agnanayon, isungto ti pangawag kanya, dagiti amin ang kapututan. Inakaumungen dagiti Pangulo ti Israel, ibagam kadakwada. Nagparang kanya, ti Apo a Diyos, dagiti kapututan niyo, ti Diyos da Abraham, Isaac ken Jacob. Paibaga na imatangan na ti kasasaad, ken ti araramiden digiti Ehipsyo kada kayo. Inkerdeng na nga error na kayo dito Ehipto, apakaparparigatan nyo, ket kepan na kayo iti daga, dagiti Cananeo, Heteo, Moreo, Perezo, Hebeo, ken Hebuseo. Nadameg ken nabunga day taadaga. Ipangagdan to ibagam. Talpasan na, kakuyog mo digiti Pangulo ti Israel, amapan iti ari ti Ehipto, ket kunayon to ken kuana. Nakisao kada kami ni Apo a Diyos dagiti Hebreo. Pangaasim tapalubusan na kami amapan idirat ang italong aldaw, tapno aliftak kami iti daton iti Apo a Diyos mi. Amo adi na kayto palubusan ti ari, malaksit no mapilit.
Usa rekto ti panakabalin ko. Ket do sa ekto Ehipto kadagay ti nakabutbuteng abanag ng aramidek ko sa jay. Kalpasan dita palabusan na kay ko. Isa o ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Ti Apo sila lagi pong agnanayon ititulad na. Iyapo sila lagi pagkanayon ititulad na. Agyaman kayo iti Apo, ket awagan nyo tinagan na. Di pakaamuyo kadagiti tattao, dagiti inaramid na. Laglagi pa nyo, dagiti nakakaskas daaw nga inaramid na. Dagiti milagro, ken dagiti pangyedeng na. Iyapo sila lagi ititulad na. Sila lagi pong agnanayon ititulad na. Kadagiti karina iti rinibo a kapututan. Sila lagi pinagtulagan da ken Abraham, ken tiin karina, ken ni Isaac. Iyapo sila lagi pagkanayon ititulad na. Pinaano ti Apo dagiti kattao na, ket pinagbalin na ida ang napitpisan, ngem dagiti kabusol da. Pinataod na tigura dagiti Egyptio kadagiti kattao na, ket sinikapan da dagiti adipen na. Iyapo sila lagi pagkanayon ititulad na. Imbaon na nga rod ni Moises nga adipen na, ken ti Aaron a pinili na. Ipakita na dagiti nakakaskas daaw nga aramid ti Dios, ket inaramid da dagiti milagro na iti Ehipto. Iyapo sila lagi pagkanayon ititulad na. Tinasantuan nga ebanghelyo sa sinusura sa iyo. Ako, kinuna ni Jesus, umaikan niya, datayo amin anabannog nga agtrab-trabaho, ken agaw awit itinatagsen, ket paginanaen kayo. Alaen nyo di sagol ko, ket agsursuro kayo kanya, agsipot tinaimma, ken napakumbabaak, tamasarakan yun to ti inana. Tananam ay ti sagol nga ited ko kada kayo, ken nalag-an ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Ti ebanghelyo ti Apo. Membaga rabi tayo amin Apo. Naruna kada kayo dito isisa San Andres, Arnap. Pagdamagot tatay data pag nga mapandi madara kunada adayo kano. Dari takatoy, di dapat mo napadasan gaya. Noo padasam ako, doblyon, tap no maiturna. Kung nada, huwag kas lagra ko man damdam mo, di pa nagtatagon ka. Kas lamas pakta sikat mo no, dagong agra no minto no maiturna, masanay, mayakmutan, nabannog. Huwag kala dyan, damang jay, nagana, jay alilem, nakapostolit at jay alilem ini. Di parang di apaya, mingga na dyan, daddaay ko nada. Talaga nga literal, nga nakapalda dyan sa runo, masirip mo. Ikaw na talaga ng bakbato nga kinungkungan ito di pagnaan. Kung nada, talo oras na pagnaan, tinaray-taray memot yung di dyan kadwa. Naging inanakam dyan ako ko na. Doon dito yung matumay ko pagkaramanan ako, oray awan ko na. Kung na ikababay ko, hamoy kas amoy bagbagat kasta ko na nakaadong na ikamang dito ay may stragayang isong na ng ikamang iyan. Iibalay dati pagyanak. Kung na wala talaga brother nga may ikamang pati ka nga ron. Nabannog na sa atin. Kalagay ka kung kuna tayo. Kasi nabannog. Kala hindi ka ubingan mi.
Uri na pang ka nagkuliglig na nagmalam, uno na pang ka nagbunag ti Eric. Ito sumangkot kami, apang kami ba nag-basketball? Ang maawatan dahil iti bagbagat ka dala, apay nga pang kayo pa naglalati, sa bali kami di bannog na, nano nagayayam ka, naragsak diri namon, may ang titurok mo. Sa bali mo ka nabannog ka nga nagbiyahe, nga uri iturok mo, hang ka makaturok. Physical abannog dahil dyan. At ang mga kayo, nagbunag tayo, dahil tayo lalaki na kayo, sikot dan, tingnan mo tayo ba ito, makainanatan. Madamo na kita nabannog. Sabsabali ti bannog ti bagi, sabsabali mo ti bannog ti panuno. Ito mga problema, nabanbannogan na ang panuno. Sabali mo ti bannog ti relasyon mo nagkasurutan. Yaga sawa, munag agayang nga haan nagkasurutan, nabanbannog akon. Nagaguma, nabanbannog. Dagi tayo madatrabaho na ijay kala kuma opisina, pagdisuruan, gobyerno man, kuno kumpanya. Yung dumagan na lakad yung trabaho, ngam nabanbannog di jay, among kaalaan di jay kadbong ijay trabaho. Nabanbannog na talaga ti kumuskus ilap nung jay trabaho. Nabanbannog di jay mading nga relasyon. Alam nga, kakabsat. Nabanbannog daya kakabsat, no, haan nga nasaya at ilangan-langan. Ngam no oray mo, kas ano nga rigat, kas ano nga karit tibiyag, no adda pa nagkay-kaysa, no naragsak tayo, wala nalaglagan. Kas diyan mo, tibagbaga ni Apo Jesus, da kayo nga nabanbannog, agaw-awit ko na, anya diyaw awitan tayo kami, anya pakabanbannogan tayo, anya na kita pakarigrigatan tayo. No padpadasan tayo, masulsulbaran tibiyag tayo, ikarkarigatan tayo, ti ang trabaho, ti uray langa, tapos laang maiyangat ti biyag no dadluma. Unong masolbar tayo ti problema tayo. Ni Apo Diyos. No haan tayo mga pastor ni Apo Diyos. Kasi nabanbanog, di tayo na tayo. Iso na tayo no dadluman, no nabanbanugan ka, agsurinderan, no dadluman ka, maupayan. No awan ni Apo Diyos kanya tayo, katilapat-patsin tayo, kaday tayo bigag ti sabalin. Iso ti igunang-gunang ni Apo Jesus. Na kayo nabanbanog, kuna na lawagan tayo, ano, hindi pa kabanbanugan. Anya ka di pa karigrigatam. Anya ka di aw-awiton nga nadagsen. Anya di mang nariririboking ka. No, ado tiri mo pa kumpisar na baso mo, ado magdadagsen ka niya. Kakumpisaran kaya ako pati. Pastor kong ni Apo Jesus tibiyag mo, sure di ko na maadaan kayo, tiinan na maadaan kayo, tilagaan. Tawan awan ti kamamayatan nga biyag, uray mo kas ano nga kasimple ti biyag, no nalag-an ti mayat ti relasyon,